Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai sahabat rimba, di video kali ini kita akan mereview sebuah produk yang mana produk ini nantinya kita bakal bawa untuk berkegiatan di alam. Jadi untuk kegiatan mungkin video kita yang selanjutnya kita akan mencoba untuk bagaimana cara bushcraft. Orang sering bilang sih bushcraft itu kan bersama dengan virtual. Jadi saya udah membeli beberapa peralatan yang mana peralatan ini nantinya mendukung saya untuk melakukan bushcraft di alam bebas. Apa saja? Stop. Oke, ini paketnya baru datang tadi. Tadi saya dapat paket dikirim ke rumah dan baru saya coba untuk buka. Saya membeli satu adalah pisau. Pisau ini gunanya nantinya untuk berkegiatan supaya lebih efisien dalam kegiatan survive. Oke, ini adalah ketapel. Jadi saya akan mencoba untuk berburu dengan menggunakan ketapel, dan saya sudah beli ketapelnya. Gimana contoh bentuknya akan kita buka. Oke, mantap. Kita buka sama-sama. Ini mereknya Bak 1902. Ini buatan dari kita buka dulu ya. Ini dia barangnya. Wow, keren sekali loh. Ada sarungnya, ada juga pisaunya. Cuman bagaimana bentuk pisaunya? Pasti kawan-kawan penasaran kan? Oke, kita bakal buka. Dari pisau tajam bro. Gila tajam guys. Nih wow. Ini harganya itu sekitar 43.000. Bentuknya seperti ini, sudah ada tempat pisaunya. Pisau bentuk seperti ini Bak 076. Buatannya sini nggak ada, mungkin dari mana. Intinya keren. Ini bakal saya gunakan untuk berkegiatan bushcraft nanti di alam bebas. Keren bro. Itu ada kali nih. Keren semuanya. Oke. Ini pisau yang kita bakal bawa untuk kegiatan bushcraft. Ini satu lagi. Kita buka. Oke, kita lihat barangnya itu. Oke, ini dia.
ini ketapel yang nanti bakal kita gunakan untuk pelurunya. Pelurunya ini tuh adalah lahar dari motor sekitar 100 biji. Ini juga, kita juga dikasih stiker oleh yang penjualnya. Di kampus archery, kita beli di kampus archery dengan harga mungkin sekitar seluruhan itu hampir 100 ya. Nih, kita dapat ini adalah tempat dari peluru, gantungan dari peluru ketapelnya. Kalau ini adalah ketapel untuk menangkap ikan. Tapi besar juga ya. Ikan kecil nggak mampan nih. Ini besar ketapelnya. Ini kita gunakan untuk berburu ikan di kolam ikan kita sendiri. Ini karetnya. Isi karetnya itu sendiri itu ada berapa? Jadi karetnya ini ditaruh sini nanti. Tarik, bang. Ini gunanya untuk ketapel ikan. Oke, mungkin ini aja sedikit review ya, review apa saja produk yang saya beli. Nantinya bakal saya coba lagi untuk membuat video atau membuat konten selanjutnya. Keseruan bagaimana keseruan menggunakan ketapel ini, Bu. Boom. Oke, mungkin itu saja, mungkin sedikit review dari peralatan-peralatan yang bakal kita gunakan untuk kegiatan bushcraft di alam bebas.
ada pisau bushcraft, ada ketapel yang nantinya bakal kita gunakan untuk berburu di alam bebas untuk mencari makanan, kita akan mukbang juga nantinya. Terus juga ada pelurunya, ini ya kan. Baru ada panah ikan untuk berburu ikan nanti di sungai. Oke sahabat rimba, kita bakal melihat detailnya seperti apa ketapel peralatan yang telah kita pesan di Shopee. Ini adalah peralatan menunjang kegiatan bushcraft ataupun berkegiatan di alam bebas ataupun orang-orang lebih mengenal dengan survive. Ini adalah ketapel yang mana nantinya ketapel ini bakal kita gunakan untuk berburu. Di ketapel sendiri itu ada pemasangan dari ini adalah poin ataupun bidikannya gitu. Jadi kita pasang di sini untuk membidiknya. Nih, pasangan bidikan di sini. Set. Sini. Pasang bidiknya. Ini kita kencangkan agar dia nggak lepas gitu. Satu lagi itu ada juga bidikannya lagi, kita taruh di sini biar dia nggak lepas. Kita kencangin, lebih kencang lagi biar lebih enak sedikit. Lagi ya, lagi. Sip. Itu ada bidiknya gitu, bidik suar, keren sih, keren. Oke, di bidikan ini tuh ada kayak jarum juga ya. Nggak perlu lah kalau ini, nggak efisien sih. Gini aja udah cukup. Udah, nggak harus pakai ini gitu. Udah. Terus cara masangin ini ya, kita tempel, kita masukkan ke dalam lubang ataupun yang udah disiapkan sini. Kita ke bawah, udah dibungkus seperti ini. Baru kita kencangkan, ada umurnya. Kita kencangin biar dia lebih kuat. Oke, udah kencang. Kita pasang lagi di sini. Oke. Dorong ini. Masukin ke dalam. Kita kencangin. Oke. Pas. Ini udah pas ini. Kita masukin ke dalam. Oke, ini udah pas. Baru kita kencangin lagi. Ini adalah magnet, yang mana magnet ini bisa untuk mengangkat peluru.
Terangkat loh. Nih, terangkat bro, semuanya. Terangkat. Oke, ini digunakan untuk berburu ikan. Yang mana nanti campuran di sini, tarik, bam, berburu ikan mulai. Ini karetnya, jadi nantinya taruh di sini. Baru saya. Oke, ini ketakonya. Sekarang kita mau mereview dari pisau stok. Oke. Ini adalah pisau bushcraft yang mudah kita beli. Bentuknya seperti ini, bahannya bagus, desainnya rapi, sangat bagus sekali, tajam sekali, tajam, motong-motong ayam, segala macam, mantap. Ini mereknya ini Berbagi. Jadi kita coba ya, sini. Nampan. Tajam sekali. Tajam. Ya. Bagus. Oke, demikian. Terima kasih kawan-kawan semua yang udah nonton video dari review segala produk dari bushcraft ini. Untuk kawan-kawan semua, agar mendukung dari konten saya, supaya saya lebih bergiat lagi untuk melakukan konten-konten berikutnya, jangan lupa untuk kawan-kawan semua subscribe, like, komen, dan juga hidupkan notifikasi loncengnya agar kawan-kawan semua selalu update dengan video-video terbaru saya. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.